Swrangsal phungo Dharmanagar rail station ganao Agartala ni simi Jiribam thangnai khungsa train malkhung bai pherajagwi thwikha kotorma masa misip. Phiyaba kisichani bagwi lahar patimungo kwlainani katikha Agartala ni simi Jiribam thangnai 12097 marini o train malkhung. Swrangsal phungo Agartala ni simi Jiribam thangnai khungsa train malkhung bai pherajagwi kotorma masa misip thwimani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha Dharmanagar rail station ganani amchaini lukurok. Patimungni yagulo train malkhung tolao habwi thangkha o misip. Thutaimani logi logino o misip thwiya phano. Paithago swrapsani yagulo thwikha rail malkhung bai pherajaknai o misip. Kisichani bagwi lahar patimungo kwlainani katikha Agartala ni simi Jiribam thangnai 12097 marini o train malkhung. Patimungni yagulo logi logino train malkhungno bathak rikha train ni driver. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Train malkhung tolani o misipno tikhlainani bagwi damnwi damtham jora nangkha railway tei Dharmanagar thanani police. এখানে আগরতলা থেকে জিরিবাম যাওয়ার পথে একটা ট্রেন, আমরা সেই ট্রেনে ছিলাম, ওখানে তিনটে বগি ট্রেনে আগাতে দৌড়ছিল, একটি ট্রেন পড়েছিল। মানে একটি ট্রেনে বর্তমানে আশঙ্কা অনেক খারাপ, মারা গেছে। তো এখন ট্রেনটি আছে বর্তমানে এই যে বগির উপরে আছে, তো এটা বার করার জন্য চেষ্টা চলছে। এটা কোন জায়গা এটা? এটা হচ্ছে ধর্মনগর। আপনি কোথা থেকে কোথায় যাবেন? আমি আগরতলা থেকে জিরিবাম যাবো ডাক্তার দেখানোর জন্য। ওই এখানে অবস্থা এখন অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। Masa masa misipni mulaja tabuk lakh kaisani kwbang. Phiyaba train malkhung bai pherajagwi thwinai o misipni compensation nokphangno sabo rinai? Abono twiwi achaijak dal bidal swngmung. Phiyaba train malkhung pherajagwi misip thwijaknai nokphang tamni patimung thaio phaiwi sokpailiya? Abono twiwi bo achaijak kwbangma swngmung. Bureau Report, Chini Khorang.